Tuloy, dagiti damdamag na pagkiti programa tayo IFM News, mga idol. Sa bali pa nga report, ngayon ti alawaten. Manipod met kini idol Dennis Gabriel Alipio. Deadline. Iti pa nagpabaro ka no apo iti business permit, iti lawag na yaludod. Ayan. The extension na apo, kadigiti agondaway. Update from the LGU, nang nangruna kini Idol Dennis, ito yung Lawag City, panampabaro kano iti business permit mga idol. Ayan. Kulang ka sa energy ngayon na Idol Bernard. Oo nga, ang sakit ng ulo ko up until this time. Dalat tamo ti migraine to mo to'y biyang. Baan yun apo, di yung pampansinin, tapno di yung di nga mas kumarkaro kada tunggal break ket ikidem to mo to'y biyang. Okay, mapantayan apo iti biyang ti Lawag City nang nangruna pa lang apo kada ti business permit and licensing office according to Idol Dennis apo ket ada kano iti extension wenno pa nakaiyalod iti dati pa nagbayad iti buwis with a permit kada gitoy nga gondaway. Manipod Lawag City. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Maragsakan iti negosyante iti Lawag City gaputan na yelod o ti deadline iti panagpabaro iti business permit. Manipod iti January 20 na yelod o ang ganat ti agtapos iti ito yung bulan Idol Bernard iti deadline iti renewal ti business permit. Babaen iti panaprobaro iti resolution sang gunyam na panunsod na probaran ket nang rugi iti lawas na iti panagkamakam iti hampay nakapagpabaro iti business permit na iti Lawag City. In baga ni Miss Antoinette Bareng ti head ti PPL ti Lawag City anasken kuma iti panagbayad dagdagusen iti na-assess iti bayadan na tumriklikan iti panakaamit na iti deadline iti renewal ti business permit. So naala dati amo dati bayadan dan sigud da kung matirag bayad din tak na ma-issue net kanya dati permiten ala ket makita ket lumaklakamit ket dati may dati nagrehistro alis to met ket dati pinaka-process dagiti papateldan iti datos iti detail o ti Lawag City umabot ti ng ribo nga negosyo iti agpabaro iti lisensyana ket adamitan na surok nga 80% iti nakapag-renew iti business permit na Idol Bernard. Iti agdama ket adagitay ibayad iti renewal na gapud dagitay hanga kompleto dokumento sa sudgapo nang i-require iti Lawag City government at maliklikan iti aberya iti panakaprobar iti lisensya dagito nga negosyo iti siyudad ti Lawag. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak Aramen. Alright, maraming salamat Idol Dennis. Iti extension, iti pa nagbayad apo ti permits kadigiti nga gondaway. Babayan pa lang apo iti Lawag City Business Permit and Licensing Office. IFM News. IFM News.